Atraves di e programa aki nos ke mustra bo kon divertido i kon rekreativo hasi ehersisio por ta. Bayendo talbes for di unda bo ta kustumbrá di hasi bo kaminatanan hinkando bo un tiki mas serka di naturalesa, abo i henter famia. Parke Nashonal Arikok su roi tambú ta tremendo si bo ke hinka un tiki ehersisio den bo aktividat rekreativo. Aki nan para roi tambú ta oye areanan bastante bishitá dor di bishitantenan pa kana pa hasi ehersisio. Ke mester un roi bastante bunita pa kana den. Roi tambú ta interesante pa su eksperiencia úniko ke ta brinda n'e bishitante na pia. E úniko ta hasiel e vegetashon ku nos ta haña den dje i alabes e material geológiko ku nos ta haña den dje tambe ta hasié úniko. Piedranan ku bo ta enkontrá na kaminda ta destaká pa nan bunitesa i alabes ta agregá na e grado di difikultat di e kaminata. Strukturanan natural manera e fofoti ta fotogéniko, pero no lubidá e kadushi ku tambe por ta interesante. Tin entre otro e kadushi, e breba, e brebi pushi, e tuna, tuna di baka i tambe nos tin e kadushi kolebra ku ta rama den e matanan. Aruba tin hopi vegetashon ku antes a wòrdu usá komo remedi, komo medisinal pa nos arubianonan. Un di nan ku mi por bisa ta e mati walishali. Kinan ta hasi ku el? E blachi seko oranje, ora nan nich ta será òf ora bo fui kabes, nan ta kohe lor'é asina, e ta hinka den nan narishi, ta dje un par di rato. Anto despues nan ta sak'é e pekau ta keda kore sabi nan neishi bek. Riba e ruta di Rooi Tambú entre e seronan di Parke Nashonal tin sufisiente pa atmirá. Mira di serka i lo bo wak un telearaña, un neishi di gonsolito, un gebet di kabrito i tambe un kabrito ku ta bebe awa Ku tempu di yobida ta laga tras, un fuente di bida den naturalesa. Bo ta hemba ne cangreho chikito den djele, algun piská tambe i si tur kos ta bon bo por topa algun kabaron tambe den dje den e awa akinan. I si bo sigui e roi, despues di un ora i mei pa dos ora, bo ta yega Dos Playa. Probando ku parke tin hopi pa ofresé. E opshonnan ta infinito i lokual nos ta por hasi ta tambe tin algu ku eigenlijk ta na lokual e persona mes kier. Ke mas nos lo avisá hendenan yama parke, laga nos sa kita bo deseo i nos ta purba yega na un akuerdo ku bo. Nos ta buka un ranger, esei ta algu ku semper mi ta avisá pasobra e rangersnan tin e pashon i nan tin e storia tambe di parke den nan. I e ta gratis tambe, dus bo ta paga sinku florin anto bo ta haña un ranger tambe na dje. I djasabra awor shete ora i media anochi, parke tin su movie night mensual na aire liber i gratis riba pantaya BBC su Planet Earth, ideal pa henter famia. Un kos ta interesante sigur, ku parke ta un atrakshon rekreativo masha relaxing, pero sigur tambe pa esun ku ke hasi un deporte un tiki uitdagend, esaki ta e lugá. Sea ku bo ke kana, kore òf bo ke subi bo bisikleta. Aruba Bank su campaña di Good for the Neighborhood di aña pasa a haci algo tremendo pa ciclistanan goza mas di Parke Nacional Arikok. E studiantenan aki a uni forsa pa rate dos trail existente di parke y crea un trail nobo den nan proyecto Trails for Life. Tin studiantenan a bin un dia cu un proyecto di Good for the Neighborhood. Nan a bin den un grupo, nan a bin cu cuatro sorto di pilon. Anto bra ya nan a ferfe den un grupo, nan a hasi tur e teamwork, nan a bai den ya den e trails, nan a bai ferf, nan a kòrta mata, huba tur esei nan mes. Pa kore bai segun e mas tantu, nan ta ta hopi kontentu di loke nan a hasi i fuera nan a gana e premio tambe segun nan a gan'é tambe. E ta kuminsá fi e Sero Arikok, ke men dje nan bo ta bai na bo man links, anto bo ta sigui kore, anto bra man rèks sòri, bo ta haya un kaminda nan. Anda bo disigi ku bo ta bai, bo ta den un splitsing. Di e splitsing ei, si bo ke bo ta bai dos playa. Bo ta keda bai, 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 bai te ora bo yega dos playa. Bo subi ful ariba asina, bo ta un ful bunito view i nan. Anto bo ya e ta un, e ta un hopi duro pa kore ku bai si por mester ta un hende ku ta ègt den dje, pero e ta hopi great ku nan ta hasi. Siguiendo e letreronan ku e studiantenan a traha ku Aruba Bank su Good for the Neighborhood, e siklista por mira e ruta, e difikultat tékniko i tambe E elevashon entre Bolonfa i dos playa grandi, ademas di dos playa chikito, e siklistanan tin sufisiente espasio pa reta nan mes físikamente. Sí, e ta trayendo hopi di e bisikletanan, vooral e koredónan ke men kaminda nobo pa nan ta mas mihó, pasobra sierto kaminda nan ta kustumá ku sierto trails kaba. Mi si bin mas trails, ta mas mihó, ke men mas training ta, ke men mas nan ta evaluá despues di tempu. Desde aña pasá nos a baha e preis pa 5 florin pa adultonan. Muchanan te ku 17 aña ta drenta gratis parke i adultonan ta paga 5 florin. Tambe nos tin diferente pakete di jaarpas, bijvoorbeeld bo por paga 28 florin, anto bo ta drenta gratis pa un aña largu parke. I si bo ta ku ta hasi hopi sport i bo por mustra esei, bo ta haña un korting di 22,50, dus 22,50, ku bo bin parke pa bo bin sport.